Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kuliah duha tadi kita membahas Al-Asma'ul Husna, bahwa insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kuliah Zuhur juga tentang Al-Asma'ul Husna, tapi kita akan bahas pada hari ini tentang nama Allah Al-Haq. Al-Haq maknanya yang maha benar. Allah yang maha benar. Sungguh banyak dalam Al-Quranul Karim dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut akan hakikat ini. Antara lain firman Allah. Antara lain firman Allah Azza wa Jalla dalam surat Al-Hajj ayat 62. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dzalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Al-Hajj ayat 62. Artinya, kuasa Allah yang demikian itu adalah karena sesungguhnya Allah, dialah Tuhan yang hak. Dialah Tuhan yang maha benar. Dan sesungguhnya apa saja yang mereka seru selain Allah, itulah yang batil. Dan sesungguhnya Allah, dialah yang maha tinggi lagi maha besar. Ayat lain, Allah Subhanahu wa ta'ala juga menyebut tentang nama Allah Al-Haq ini. Boleh kita jumpa di dalam surat Al-Mu'minun ayat 116. Allah berfirman, Fata'ala Allahul Malikul Haq, la ilaha illa huwa Rabbul Arshil Karim. Artinya, Maha tinggi Allah, Raja yang hak. Maknanya Raja yang sebenarnya. Tidak ada Tuhan selain Dia. Tuhan Rabb yang mempunyai arasy yang mulia. Al-Mu'minun 116. Okey, setelah kita tahu ada dalil tentang nama Allah Al-Haq, membuat kita yakin dengan seyakin-yakinnya. Allah itu salah satu namanya dari Al-Asma'ul Husna adalah Al-Haq. Sebabnya dengan mengetahui nama Allah Al-Haq,
kita tidak perlu ragu lagi. Apa saja yang Allah perkatakan adalah benar belaka. Sama ada suruhan atau larangan. Apa saja yang Allah sebut tentang dirinya, namanya, sifatnya, perbuatannya, benar belaka. Segala arahan Allah kepada hamba-hambanya kita, yang Allah sampaikan melalui rasul-rasulnya, adalah benar belaka. Allahu Akbar. Itu dia kesan positif kalau kita beriman dengan nama Allah Al-Haq. Oleh sebab itu, bila ada dalam masyarakat orang yang lebih mengutamakan kata-kata Tuan Guru, walaupun tidak ada dalilnya dari Al-Quran atau Sunnah Nabi, itu bermakna mereka dalam bahaya. Besar kemungkinan mereka dalam kebatilan atau kesesatan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjamin, aku tinggalkan dua pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Quran itu kalamullah. Allah itu punya sifat Al-Haq. Punya nama Al-Haq. Nabi Muhammad pula maksum. Tak pernah buat salah. Semua yang Nabi ucap adalah wahyu. Itu sebabnya kita jadi heran. Kalau ada orang yang begitu fanatik dan ta'assub pada Tuan Guru, padahal Tuan Guru tidak membawa ayat Quran dan hadis Nabi. Dan sesetengah Tuan Guru pula tak mau ditanya. Jangan tanya. Kamu tak percaya aku kah? Malah siapa yang ingin bertanya dalil, dicop sebagai Wahabi. Begitukah beragama? Na'udzubillah min dzalik. Ustaz jelaskan pagi tadi dengan panjang lebar. Ma'rifatullah ini adalah dakwah pertama setiap rasul. Ekoran daripada ma'rifatullah, kenal Allah lah. Maka kita akan ada dua ilmu. Ilmu yang pertama yaitu tentang syariat. Sama ada suruhan atau larangan daripada Allah. Itulah yang paling benar. Dan yang kedua, implikasi daripada mengenal Allah. Kita akan tahu ganjaran yang akan kita terima di akhirat nanti. Sama ada ganjaran baik jika kita beramal saleh sesuai dengan panduan baginda Rasul, atau balasan siksaan bagi yang menolak ajaran Rasul. Beramal ibadat kepada Allah tidak mau ikut cara Rasul, bakal ditolak. Nabi yang sebut, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Di sinilah perlunya kita belajar agama dengan berpandukan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah kita yakin tanpa ragu tentang nama Allah Al-Haq, karena cukup banyak dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi, sekarang kita berpindah pula, apa makna Al-Haq, Pak Ustaz? Banyak makna Al-Haq. Secara ringkas, Al-Haq itu lawannya batil, kebatilan, kesalahan. Di antara lawan Al-Haq, Az-Zulm,
kezaliman. Kezaliman. Di antara makna al-haq adalah kezaliman. Di antara lawan dari al-haq adalah kezaliman. Zalim. Oleh sebab itu, al-haq, kalau lawannya adalah zalim, maknanya al-haq itu adil, yaitu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi untuk memahami makna al-haq, al-haq itu adalah lawan daripada batil, kesalahan, kesesatan. Al-haq juga membawa makna dari sudut bahasa. Dia tetap, sabit, yakin, bersesuaian. Dan al-haq tidak akan musnah. Itu semua kandungan di dalam perkataan al-haq. Allah Subhanahu wa taala adalah al-haq secara mutlak. Absolutely. Tak ada satu sisi pun al-haq dicemari oleh kesalahan, kekurangan, keaiban. Al-haq di sisi Allah adalah mutlak. Atas dasar itu, jika al-haq dilihat sebagai kebenaran secara mutlak, maka al-haq mencakupi beberapa makna berikut. Ustaz ringkaskan di sini. Ada 9 makna al-haq. 9. Apabila kita ingin ceritakan secara detail, mungkin makan masa sampai berjam-jam. Tapi Ustaz ingin singkatkan. Kita yang punya kitab, apalagi sebelum belajar ini kita dah baca, mudah memahaminya. 9 perkara yang tersirat di dalam al-haq. Pertama sekali, Ustaz ingin sebut secara singkat saja. Mengingat masa kita sangat terbatas. Pertama sekali, tentang kewujudan Allah. Adanya Allah itu hak. Tidak boleh kita menafikan adanya Allah. Kewujudan Allah itu sabit, tetap. Sejak azali dia telah ada. Dan dia akan ada untuk selama-lamanya dan tidak akan binasa. Ya, dari sudut itu tuh Allah dikatakan al-haq. Oleh itu Allah tidak akan musnah atau sirna. Kewujudan Allah adalah sifat yang paling utama bagi zatnya yang maha tinggi. Malah semua sifat mesti disandarkan pada zatnya, pada diri Allah. Macam mana sifat itu boleh kita yakini kalau zat Allah itu sendiri tidak wujud? Zat itu satu, tidak berbilang-bilang, dan dia memiliki bermacam-macam sifat. Sifatnya bermacam-macam, tapi zatnya satu. Board umpamanya, boleh dikatakan blackboard, papan hitam.
whiteboard, papan putih, blue board, papan biru. Sifat boleh bermacam-macam, tapi zat itu satu. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala. Kewujudannya, keberadaannya wajib diyakini, dan itu al-haq. Tak boleh dipungkiri. Bila dipungkiri, kafir. Sebab bila kita memungkiri, tidak percaya wujudnya Allah, itu kan sama dengan komunis. Tak percaya Allah itu ada. Yang kedua, kita cepatkan. Kesempurnaan Allah itu adalah secara mutlak. Benar, seluruh kesempurnaan itu milik Allah. Zatnya, namanya, sifatnya, perbuatan-perbuatannya, hak belaka. Benar belaka. Yang ketiga, segala sesuatu tidak wujud tanpa zatnya. Maksudnya dialah yang Maha Pencipta. Itu sebabnya bila ditinjau dari satu sudut, benda-benda yang ada terbagi dua saja. Pertama, Al-Khaliq, Maha Pencipta. Selain Maha Pencipta adalah makhluk yang dicipta. Allah sebagai creator, pencipta. Selain Allah, semuanya makhluk. Termasuk para rasul, para nabi, termasuk para malaikat, jin, binatang, tumbuh-tumbuhan. Hanya saja, menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Quran bukan makhluk. Apa sebabnya? Sebab Quran itu kalamullah. Sebagaimana zat Allah bukan makhluk, sifat Allah juga bukan makhluk. Sebab apabila Al-Quran itu bukan makhluk, bermakna sifat Allah itu baharu, dan baharu boleh musnah. Sedangkan definisi Al-Quran adalah wahyu Allah. Wahyu Allah itu adalah bukan makhluk sebab dia kalamullah. Ustaz buat contoh lain. Al-Hayyu, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat. Bagi pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, hayat, sifat bagi Allah dari nama Al-Hayyu, bukan makhluk. Sebab hayat, hidup, sifat Allah bila makhluk, maknanya Allah boleh mati. Begitu pemahamannya. Yang ketiga, yang ketiga, ciptaan Allah adalah benar belaka. Tanpa Allah tidak ada makhluk. Sebab semua makhluk atau creation itu dicipta oleh Al-Khaliq, creator. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kebenaran untuk umat manusia melalui rasulnya.
sama ada dalam bentuk suruhan, salat 5 kali sehari semalam. Kalau mau tambah rawatib, tambah lagi duha, qabliyah, ba'diyah, rawatib, tahajud, witir, silakan. Semuanya, segala yang datang daripada Allah, yang disampaikan oleh Rasulullah, benar belaka. Itu sebabnya jangan buat salat jika tidak ada dalilnya dari Rasul. Kononnya ada salat-salat tertentu sempena nisfu Sya'ban. Tak ada. Ada puasa-puasa tertentu sempena Maulidir Rasul. Tak ada. Segala yang tidak datang dari Rasul, jangan kita buat. Sebab itu bukan hak. Sebab itu namanya bid'ah. Syarat agar amal diterima ada 2 bagi orang Islam. Pertama, lakukan amal itu ikhlas lillah. Yang kedua, lakukan amal itu karena ada suruhan dari Rasulullah. Tak ada suruhan, jangan buat. Hanya sia-sia saja. Malah boleh mendatangkan dosa. Sebab kita telah reka-reka sesuatu yang tidak datang dari Nabi. Padahal Allah sudah turunkan kepada Nabi ayat yang terakhir sebelum baginda wafat. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Maknanya Nabi Muhammad tidak wafat kecuali agama Islam sudah sempurna. Ia membawa makna agama Islam yang Nabi Muhammad bawa sudah tak perlu lagi ditokok tambah sana sini. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala boleh mencipta sesuatu dengan kalimatnya. Cukup dengan mengatakan kun fayakun. Sebagaimana ayat second last dari surat Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila ingin menghendaki sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Pada saat itu juga tidak memerlu senggang masa walau 1 second. Itu cara bekerjanya Allah. Allah Subhanahu wa taala cukup mengatakan kepada tanah, jadilah kamu Adam, maka jadilah. Adam berasal daripada tanah. Siti Hawa berasal daripada tulang rusuk Nabi Adam. Jadi manusia yang bernama Hawa. Siti Maryam tidak punya suami. Lalu Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat tiupkan roh, akhirnya hamil. Akhirnya muncullah Nabi Isa. Itu maknanya cara bekerjanya Allah. Yang keenam, Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan ke atas dirinya kemuliaan. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan ke atas dirinya untuk menolong orang-orang yang beriman setiap zaman. Sama ada semasa Rasul masih hidup atau Rasul telah meninggal dunia. Bila orang itu beriman, Allah akan tolong. Di sini nanti kesannya. Orang beriman pada nama Allah Al-Haq. Mereka tak pernah takut dalam menyampaikan kebenaran. Sebab Allah jamin. Dalam Al-Quran ayat 7 dari surat Muhammad, apa kata Allah? In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bila kamu tolong agama Allah, Allah pasti akan tolong kamu
dan Allah akan teguhkan pendirian. Walaupun Nabi Muhammad sudah tidak ada lagi, orang beriman pasti akan dapat pertolongan daripada Allah. Sebab itu Al-Haq, dan Allah tak pernah mungkir janji. Yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya pentadbir yang mengurus alam ini. Dialah yang menurunkan rezeki, dialah yang mengurunkan hujan. Bila ada manusia yang berkeyakinan ada yang mengurus alam ini selain Allah, boleh bawa syirik. Umpamanya percaya, oh bomo itu boleh alihkan hujan. Syirik. Itu namanya syirik rububiyah. Selain namanya juga syirik sifat. Sebab yang dapat menurunkan hujan atau tidak menurunkan hujan, itu hanya Allah Azza wa Jalla. Yang kedelapan, dialah Allah yang hak, yang menentukan syariatnya. Kita dah sebut tadi syariat, yaitu peraturan-peraturan dalam beramal. Sama ada yang wajib mesti kita laksanakan. Salat, puasa, zakat, haji, umrah. Bagi yang mampu. Itu syariat. Segala yang telah ditetapkan oleh Allah itulah al-haq. Begitu juga sebaliknya. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan rasuah. Jangan durhaka pada mak bapak. Itu semua adalah al-haq yang wajib kita patuhi. Dengan melaksanakan suruhan-suruhannya, tak perlu bertanya, mengapa maghrib 3 rakaat, mengapa subuh 2 rakaat, mengapa zuhur, asar, isyak 4 rakaat. Tak boleh tanya. Allah yang telah tetapkan. Jangan ditanya, mengapa tak boleh minum arak, berjudi, berzina. Allah dah tetapkan. Semua ketetapan Allah adalah al-haq. Sikap kita tidak boleh tidak. Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuhi. Itu saja. Nah, yang terakhir, yang ke-9. Kehebatan nama Allah Al-Haq. Makna Al-Haq. Dialah Al-Haq dalam uluhiyahnya. Dialah Al-Haq dalam uluhiyahnya. Uluhiyah maknanya hanya dia saja yang wajib disembah, tidak boleh yang lain. Bila ada penyembahan yang lain, berdoa kepada yang lain bukan pada Allah, itu bermakna dia telah berbuat syirik. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat. Itulah al-haq. Kalau ada yang menyembah selain Allah, dia dalam kebatilan. Sebab itu bermakna dia telah berbuat syirik. Allahu Akbar. Lihat cantiknya bila kita faham makna al-haq. Nah, kita berpindah tentang kehebatan al-haq. Kalau al-haq ada 9 tadi penjelasannya, di mana letaknya keistimewaan atau kehebatan nama Allah Al-Haq?
Kalau Ustaz mau singkatkan, senang saja. Segala yang datang daripada Allah, sama ada directly yang termaktub dalam Al-Quran yang kita baca, atau indirectly yang Allah sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan pada umat, semuanya adalah al-haq. Ustaz ulang sekali lagi. Kehebatan al-haq ini segala yang datang daripada Allah adalah benar belaka. Sama ada yang tercantum dalam Al-Quran atau yang tercantum dalam hadis-hadis Nabi yang sahih. Semuanya benar belaka. Cuma apa yang kita herankan, sungguh banyak dari kalangan manusia mengaku dirinya muslimin, muslimat. Lebih percaya dengan apa yang tuan gurunya cakap. Lebih percaya dengan apa yang kiainya cakap. Tanpa membawa dalil dari Quran dan Sunnah. Termasuk perkara-perkara fadilat. Kita telah jelaskan dengan panjang lebar pagi tadi. Fadilat sesuatu. Bila kamu baca ini, kamu akan dapat ini dan itu nantinya di alam barzakh atau di alam akhirat. Bila kamu baca surah ini, bila baca selawat ini, kamu akan dapat pahala begini, begitu-begitu. Itu adalah perkara ghaib. Dan perkara ghaib termasuk perkara sam'iyat. Apa makna sam'iyat? Sesuatu yang kita dengar daripada Allah dan Rasul. Sebab yang tahu perkara ghaib hanya Allah dan Rasul. Sama ada ghaib hakiki atau ghaib idafi. Mengapa Rasul mengetahui beberapa perkara ghaib, Pak Ustaz? Mengapa Rasul? Kalau Allah kami percaya. Kalau Rasul, mengapa Rasul juga mengetahui perkara ghaib? Jangan lupa, Rasul itu terima wahyu. Lihat ayat 3 dan 4 surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Ditambah pula Rasulullah adalah maksum, tak pernah buat salah. Yang jadi heran ini, muslimin muslimat ada yang terlalu fanatik, ta'assub secara membuta tuli dengan apa yang dia dengar daripada ucapan tuan gurunya, syekhnya, kiainya, habibnya, walau mereka tidak bawa dalil dari Quran dan sunnah Nabi. Lain halnya, Uday tidak kecewa kalau para jamaah tidak mau ikut apa yang Uday cakap. Tidak kecewa kalau Uday tidak mampu mendatangkan dalil dari Quran dan Sunnah. Itu maknanya pendapat Uday. Tapi bila Uday bawa ayat Quran, ini surahnya, ayat sekian, bawa hadis Nabi, riwayat sekian, derajatnya sahih. Lalu audien, jamaah tak mau ikut. Itu sama hukumnya kita menolak Allah dan menolak Rasul. Sesat. Tapi kalau Uday, Ustaz Dr. Abdullah Yassin cakap sesuatu tentang agama, tak bawa dalil, jangan ikut.
Ustaz bukan hanya kata jangan ikut ustaz-ustaz lain yang tak bawa dalil. Abdullah Yasin bila tak bawa dalil jangan ikut. Sebab Abdullah Yasin tidak maksum. Sebab Abdullah Yasin tidak terima wahyu daripada Allah. Yes. Begitu cara memahami agama. Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan. Bukan agama nenek moyang, bukan. Rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan Sunnah. Kalau tidak ada pun dalam Al-Quran dan Sunnah, boleh ijma', kesepakatan para ulama, boleh qiyas. Itu rujukan tambahan. Tapi yang paling utama mesti ada dalil. Sama ada Quran atau Sunnah. Okey. Allah Subhanahu wa taala menyebut, segala yang datang daripada Tuhanmu itu adalah al-haq. Yang datang bukan daripada Allah itu adalah batil, dalal, sesat. Lihat surat Yunus ayat 32. Wadzalikumullahu rabbukumul haqq. Wa madza ba'dal haqqi illa ad-dhalal. Fa anna tusrafun. Maka zat yang demikian itulah Allah Tuhan kamu yang sebenarnya. Rabbukumul haq. Lalu apa kata Allah? Maka tidak ada sesuatu pun kebenaran itu. Tidak ada sesudah kebenaran itu. Tidak ada sesudah kebenaran itu. Kecuali kebatilan. Maka bagaimanakah kamu berpaling daripada kebenaran? Itu pertanyaan Allah. Yang datang daripada Allah itu benar. Mengapa kamu sampai ikut apa yang tidak datang daripada Allah, padahal itu adalah kesesatan? Mengapa ikut yang sesat, tinggalkan yang petunjuk, yang hak, hidayah? Allahu Akbar. Kata ulama tafsir, pertanyaan seperti ini, mengapa kamu tinggalkan kebenaran yang datang dari Tuhanmu? Tetapi yang kamu ikut justru yang bukan datang daripada Allah. Pertanyaan seperti ini, selain membawa makna istifham lil inkar, dia juga membawa makna istifham lit taubih, lit taqri'. Selain menyatakan pertanyaan ini tidak, tak boleh macam itu istifham lil inkar, juga lit taubih, yaitu pertanyaan yang mengandung makna celaan. Allah ingin mencela. Allah ingin mengancam orang yang suka mengikut segala yang tidak datang daripada Allah. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah. Mudah-mudahan kita senantiasa ikut apa kata Allah, apa kata Rasul, dengan sikap sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Okey. Kita ada masa lebih kurang 7 minit. Ustaz akan jelaskan apa kesan iman kepada Al-Haq pada diri kita. Ini yang mustahab. Sudah 37 minit Ustaz jelaskan. 37 minit, dekat 40 minit. Ada kesan atau tidak penerangan tadi? Kalau ada kesan, sila cek pada diri masing-masing. Ada tak dua sifat ini pada kita? Kalau ada, alhamdulillah. Itu maknanya berkesan. Pertama sekali, siapa yang benar-benar yakin dengan nama Allah Al-Haq,
setelah dijelaskan tadi dengan beberapa contoh. Siapa yang benar-benar yakin terhadap nama Allah Al-Haq, niscaya akan terserlah nampak pada diri orang itu dua perkara. Pertama sekali, dia akan senantiasa menyandarkan dirinya hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan malam tadi. Jangan putus asa terhadap rahmat Allah. Tak usah putus asa terhadap ujian Allah. Yang baik ke, yang buruk ke, menimpa ke atas diri kita sudah ditakdirkan oleh Allah. Mesti ada hikmah di balik, sama ada nikmat ataupun musibah yang menimpa. Ustaz dah jelaskan tadi malam dengan panjang lebar. Sila dengar. Tak usah putus asa menghadapi ujian. Oleh sebab itu, apabila seseorang telah mantap keyakinannya terhadap nama Allah Al-Haq, dia akan senantiasa menyandarkan dirinya kepada kebenaran. Sebab dia yakin Allah pasti akan tolong setiap orang yang berada di atas kebenaran. Allah berjanji akan melindungi orang-orang yang memperjuangkan al-haq, kebenaran. Orang tersebut akan jadi orang yang tidak akan takut dalam mereka memperjuangkan kebenaran. Apa sebab? Mereka telah dijamin oleh Allah akan dibantu. In tansurullah yansurkum. Bila kamu bantu agama Allah, menyampaikan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang sahih, Allah akan lindungi kamu. Siapa yang dilindungi oleh Allah, tak ada siapapun yang boleh menjentik. No. Tapi dengan syarat, kita mesti senantiasa memperjuangkan kebenaran. Yang kedua, terakhir, yang kedua, dia akan menjadi insan yang senantiasa bersikap benar dalam segala keadaan. Dia tidak akan berkata kecuali benar, apalagi dalam penyampaian agama Allah, dia cakap bawa ayat Quran. Dia cakap bawa hadis Nabi yang sahih. Dia tidak akan bercakap kecuali yang benar. Dan yang benar itu segala yang datang dari Allah atau yang datang dari Rasulullah secara sahih. Itu kesannya. Oleh sebab itu kita heran juga. Setengah-setengah penceramah cakap suka-suka hati berdasarkan akalnya. Satu ayat Quran dan hadis Nabi pun tidak dibawa. Sebagaimana yang kita selalu dengar dalam TikTok. Amalkan ini amal Nabi. Macam kita contoh pagi tadi. Baca ini pegang kepala, baca ini pegang dada, baca ini pegang belakang. Nabi buat macam itu tanpa membawa dalil. Tolong abaikan ceramah-ceramah seperti itu. Sebab itu bukan kebenaran. Salah-salah bila kita amal atau kita share, bukan pahala yang kita akan dapat. Sedekah jariah. Paling kita akan dapat sebaliknya dosa jariah. Semakin banyak orang-orang yang kita sesatkan. Karena kita share sesuatu
yang tidak ada dalilnya. Dia akan menjadi insan yang senantiasa bersikap benar. Dia tidak bercakap kecuali yang benar. Dia tidak akan berbuat kecuali yang benar. Dia tidak akan beribadat kecuali ada dalilnya suruhan Nabi. Dia tidak akan berkawan. Ini satu lagi. Dia tidak akan berkawan kecuali dia berkawan dengan kawan-kawan yang benar. Allah sendiri sebut pada penghujung ayat 180 Al-A'raf, "Wa dzarul ladzina yulhiduna fi asma'i." Jauhi olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Kita dah beri contoh orang-orang yang menyimpang itu. Mereka tidak artikan apa yang Allah sifati diri. Tapi mereka tolak, mereka takwil kepada makna-makna lain. Bukan begitu sifat salafus saleh, sahabat-sahabat Nabi. Jelas-jelas Allah kata, "Wadharu," jauhi. Jangan dekati orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Dia tidak akan malu untuk menjelaskan dan menyatakan kebenaran sebagai tanda kepatuhan dan ketaatannya kepada Rabb yang hak, Tuhan yang maha benar. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, lebih kurang 45 minit penjelasan tentang nama Allah Al-Haq. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar nama-Mu Al-Haq, Maha Benar. Kami telah mendapat penjelasan tentang makna Al-Haq dan kehebatan Al-Haq. Oleh sebab itu, berilah kami kesan positif dari keyakinan kami tersebut, sehingga kami menjadi orang yang senantiasa berada di atas kebenaran dan tidak pernah takut terhadap mana-mana ancaman, sebab kami yakin orang yang berada di atas kebenaran pasti akan mendapat bantuan dan pertolongan-Mu, ya Allah. Oleh sebab itu, jadikanlah kami sebagai orang yang bila bercakap dengan benar, bila bersikap dengan benar, dan bila berkawan dengan kawan-kawan yang benar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.